Phai sok bai tra ni ja ta kanani de bor. Ning kunu khusi kwrwi hwnkhe nwng samni bagwi bwrwi rokno ri nai tong sala kisa no. Munchu bai tongkhe bo jaga ni bo jaga nwng sogwi no saimya ni light chai phano mano chai phano. Hello, good morning everyone. Phung kaham jotono no. Tini hwnkhe tabuk koija tangkha time kisa naigina. Nukkhana 5ta light drop ta hwnkhe ang tini hwnkhe dakti no bachakha 4ta no. Hwnkhe tabuk chwng Dharmanagar o thangnani nai tongo, tamni bagwi thangnai abo norokno update khlai tongo, norok video no puilani simi paithak jora naikha hwnkhe sai manai chwng tamni bagwi Dharmanagar o thangkha. Hwnkhe tabuk nongkhornai, nongkhorwi ani dol khoroksano pick up khlaiwi aroni hoite khe chwng thanai tei chwngno tunani bagwi oro ani logi o tongo yang naharla. Bo chwngno tabuk tunwi rinai. Chwng Jirania railway station o thangwi arono hoite train kasawi thangnai. Hwnkhe norok video no chajak kha hwnkhe like khlaina ta pokdi, subscribe khlai di, support khlai di. Nai simi ta thani ta video bo kisa hapkha hwnkhe subscribe khlai thani. Aswk no hwnkhe tei norokno phunukgani chwng aro thangwi tam tam. Tabukno sokphaikha chini BJP nogwi ko BJP buini se lema naidi. Bono call khaima se thujak na le. Hwnkhe tabuk BJP tam thaisa thaini tam kok kwchar mung sakre. Je status o BJP hinwi nungma baksa borok khe wansugwi tongkhana mo pora BJP bok tongnwi. Actually BJP hwnkhe bo si dok. Norok kunu confuse tang bai. Do ako chwng choligena. Hwnkhe bai sokphaikha station o, hwnkhe tabuk chwng thana time ta tabuk ton nangya yang tini ble. Hwnkhe bai sakre nini experience ni puila rok de sob sima agi rok bo sisi kha. He? Oh, kaisa cholo thang da. Tam khaiba nwng kaisa cholo. Hwnkhe chwng tabuk chini destination o sokphaikha. Ang thangkhe tei gorom kho ang to. Ah jaga botok bujak chwng sinjak. Na borok le aswk sinjak. Ni office off khlai di, ini. Office off khlai. Sokpai drop. Chwng tabuk oro hwnkhe ticket rok nai ko swkang chwng kisa morning breakfast khai paigina ta. Ticket 630 na. Hwnkhe thik ase chwng cha nungna. Hwnkhe chwng oro phaijak tabuk cha nungna bagwi. Hwnkhe yango tongo chini BJP. Yango tongo chini tai. One star wng thangkha bo already. Bai sakre nini one star wngwi. Feel rok bahai wng tai. Feel kaham no, feel teibo srangwi phaio. Srangwi phaio na. Tak cha nung palaigina akon. Tam nasing tong nung oro? Tarin. Tarin nasing tong, tarin. Khe yango ta kaisa tarin phai tongo. Ngai chwng khai. Saka tola rokoi rikha. Mo saka tola. Rokona khe rokoi ri ta. Pele pek lak mos ding ganta. Tese khorang tola. Khorang tor gade. Mo asol driver. Wai ni abo. Salukano salchale. Ani rok goods train thang tongo tabuk. Yango hwnkhe bui kwbangma no nasinglai tonglaio train phainani no, hwnkhe chwngbo train nasinglai tongo tabuk. Chini train sokphaikhe norokno phunukgano. Chini train hwnkhe to yang tei si phainai, yang tei, yang tei. Train ticket nana bagwi line omlaijak, hwnkhe chini bo ticket nana bagwi chini, sokphaikha, sokphaikha. Chini nana bui nawi tongo hwnwi da. 7:17 sokphaina ko. Yango chwng borok malaikha chini sinijak, hwnkhe bo tabuk chini bagwi ticket nawi tongo. Line lokmani. Phai sokphaikha train ni ja ta kanani de borok bai baksa thangmano. Hwnkhe tata bye bye khai kwlangkhe srasa jorani bagwi. Omse houseful pa pa borok kanani. Mo jotono B.Ed party rok Kumarghat ni. Silai amtwi ja. He? Silai amtwi ja. Tamo wngkha ba tai. Nwng jete ba nwng dor romjak no. Rikhe romwi kosto khe thanglai ma tongo ni ja tak se. Tinta train station laiya. Tai ko Pecharthal. Kai Panisagar. Jobless borok. Jobless borok. Jobless borok. Borok travel khai. Sabo. Ati niya kam nangin khayo. Kam nangin bolte sawan ta olo. Train o, mane ang train kabrum brum. Borok malaio sinijak, khoroksa ele khoroknwi, jesa jaban thani. Hingke tini khe borok bai malai kha tai ko abo hai ta. Tamang oro tabuk se seat mansu kisa aram khai busi hakchal simi bus bai phaikha pura je jaga train ka karon simi bus amani pura phaiphuru khe kuplung khe yango Ambassa sokpaikhe motamti kom kha hingkhe mono phaikhe ta Kumarghat o sokpaikha hingkhe borok se kwrwi kha khali ta khe yakung musui phano achugwi thangma kha aram wngkha ta hingkhe aro direct station o sogwi phunuk siwan. Train o kaphuru pura jaga to jaglaiya. Tabuk khale pura sujak se muni suna hade go. Available jaga tabuk khai. Tabuk chwng Kumarghat o phaibaikha. Tabuk thanai Pecharthal. Thik ase, chwng tang ongkhorkha. Omo khe Dharmanagar train station ayang ongkhorwi tongo, chwngbo ongkhorkha, hwnkhe tabuk bwskango thangwi naigena. Dharmanagar station, hwnkhe chwng tabukno train ongkhorwi sokpaikha tai. Yango tongo chini Timothy, hwnkhe nwng bai sari nwng to tini se puila wngkha Dharmanagar to. Ha? Dharmanagar de, Dharmanagar tini puila. Hwnkhe tabuk thangwi biyang thangnai tamo khainai sari. Mai chagana mai, mai chagana. Tamo ya. Mai chaman pore se hisab. Emne oro tamo khaina phai, abo kisa sai khna. Obo de samung tole tongo, sing mission jephuru success wngnai aphuru nono khai khna rw. Nai tongdi, nai khe nungnai tei. Omo khe sing khaima. Tam nwng saka nwng ticket counter o tam salai saka. Ticket counter o. 2:30 somoi ni atke ticket. Abo tabuk riya kun sao borok. Hingkai? Bo phaidi norok nang confirm khe rwani sao ta. Acha. Hingkai tei kaisa hingkai last train to 3:40 ni sao. Abo to mano no mano. Mo to bo songo express, express thang kai ticket ta sini. Dati sogoi ta. Dati bo sogoi yo. Hingkai samung tao ta. Oro phaikhe borok biyang thana hinwi rwktharwi se tonglaio haino. Mane o tuk tuk driver rok ta. Hingke chwng to himwi se thanai. Borno se risa rijak tong bwla. Risa rijak tong bwla. Oro twlang nai. Hingke norok bo muchung khe oro phaimano chwng tam samungni bagwi phaikha chwng norokno last o chini video o chwng norokno saono. Chwng tabuk direct hotel o thangwi mai chagnai aphuru norokno phunuk sinai. Last hapu, hingke yang khai tamsap. Yang tei, yang da main road si do. Ui, yang ono main road wngna. Oro bahai motom motom khai to hotel phai tongkha. Khna kha de. Chwng phato phaikha. Agi phai thangjak na ang to. Hingkai phaiya balo phangkai jaga rok change wngya de ba. Jaga change wngya, manwi change wngya. Manwi change wngya, mono town area to khobjak do. Hingke tabuk chwng tom tom kaiya station ni hoite thokaina kiri thangwi. Chwng to saimanya jaga ni mung rok aswk. Hingke chwng himya berai thanglai tongo ta tak. Chwng hotel kaham naitungnai, chwngno khoroksa borok sairok tongo. Regular customer ta yango phainai Ponchaboti hotel hapdi hingke chwng tabuk Ponchaboti hotel naitungnai. Maya khai tongya jaga phano chanai kha, tobo thangnai gina. Suka yango town bisingo phailaijak, oro hwnkhe hotel to naitugwi phailaikhe, hwnkhe hapmani bongni oro mai mui rok prepare wngya kho hwnwi sahoro, hwnkhe oro kisa twi nawi bo bai kwnwi swngwi nailaijak. Onek chung suka himlaimang. 2 kilometer hai himlaikha. O hotel kaisa naitugwi aro chalainani phaima se. Mai se munya kho. Tei tang khainai se ang tabuk aro motor sino thangwi. Tungkha oro, bisi to sale gana nai phano chwng himliya tom tom jono tei nugi sui kai thang sinai ta. Hotel bwswk kaham mano to saimanya. Jaga siniya rok bla. Tei sa bejal wngkha phaiya, mane regular phaiya hwnkhe ta. Ang le khe ba, bokong chera buino. Aro hwnkhe joto jani jaga tei ko borok bai wngkha khe saimanya o ha bo gam tei. Onek bir wng tongo town jaga bla, hwnkhe chwng hotel o thangwi phunuk son. Mai mui mang joto hotel o no. Oro kaisa jaga hapma bo niramis ni sa oro hotel tang sa bo. Tanusri. Hey, hey. Te bo jaga tong na. Nai nai gina biyang o tam tong. Mai kho ne go khuikha. Gobong noron Jila Porishad North Tripura ni ta bo khe. Chwng pura himlaimang himlaimang bwswk sok paikha. Yang ni simi. Pore o kaisa hotel malaikha ta. Hotel o, Annapurna Hotel swng naigina oro bahai bwtwi. Sa chano hwno bong oro ba. O phungni sim maisa jaya khuijago. Niramis rok bai sim maisa sama haiya ma tongno. Abo ang saliya. Abo. O jaga thangkai bo badoi sini hingke na. Na mang. Tini mai si majak lakha mai chewi nogo phirokna klaiya no. Thaisuk lab kwrwi khe thaisuk apple ang ulo. Borok tabuk pura mangso songjano kaham nango hai si. Jespa wngthung, thwigwi thang. Thwigwi thang. Sai mangthung maya tho tak o jora ekdom o bo khuisuk hwnmaya do. Tiko hotel and restaurant. Thabuna aro hwnwi. To nakhe mui aswk khe thokya chwng nakha mangso kisa, mangso kaisa nao, a plate kaisa nao yang tang tongo. Omo khe tan mairang. Chai paigina je baje. Mai chai paikha. Mane aswk khe mui thokya. Mui bo thokya, plus rang bo kom no. Mane rang bai mui bai abo kuno di. Twi botol bwswk hwnba? Ha? O twi 30 taka narakha na borok. Twi 30 taka narakha. Pura bongni borok hwnka bong borok. Nono khoroksa wngtwi rwphaikhe nini rwphaiphano. Nono rwna da hinwi bang swnglangya tepsa khe doi thanglango. To tei tang hainai chana to nang tongo, khui tongo ba hotel kaham nuk phano mui si muiya khung kai to. Oron masa sini bla he deba. O khui di, o khui di ding chale chakai si chaya hinmaya. Yang guri gina ta oro ta ono. Ha? Dharmanagar ni auto station. Ya gari auto no ta yang oron hoi tengwi. Tai je thana muchungo jaga thang mankha ta. Omo khai bongni motor stand hinjak kha ta Dharmanagar ni. Haino kwlai kha bwlwi na. Berai nai na ta chwngbo. Ase uron thai thajing uron ni. Ha? Uron thai thajing. Agartala ni Gol Bazar hinwi joto wholesale oroni hoiteno borokni oroni sogwi o ta, mo jotono wholesale area. Emni khusra bo phalo jaga bo koyekta mane, hebono jotono wholesale khe oro ta, oroni hoite transport wngo ta. Yang obo tong. Omo. Oroni thaya na. Mo alada route si. Tamni ati haiya ma tongo tongma khe. Somani nai phuijani sa boni chinyang ma tong bodi da. Kosom kala pan phano. Pi mangkha dugan. Oro kisa rest khaigina tabuk mai chai paimani box sai tongkha. Chwng tangmo bo jaga berai tong kisa sala nwng. Kok kaisa bai sana thang ang Gul Bazar. Gul Bazar. Ekhon mo to asol Gul Bazar ya. Mo khe Dharmanagar ni Gul Bazar wholesale market type. Moi chwng jak berai tong bai ko. Kisa hapnai na. Bisingo habwi naigina. Long pant no kisa try khai naigina, abo bahai wngna hwnwi. Kisa tungsuka hwnwi kisa shopping mall o hablai kha chwng oro. Kisa AC rok tongwi thanglai sina hwnwi ta. Hwnkhe abono kisa try khai naigina ang tabuk. Ani kha samiya fitting nangkha. Ang kisa fitting hai khe nukjakha 30 khe tongo. Tanto pai okholai khe bazar Kolkata ni norokno phunukmaliya paina phuru hwnkhe to borok aro video recording allow khaiyani bagwi chwng paima to chwng phunugwi maliya. Kisa sisiya simi khaikha tei ko bo bill pay khai tong phuru. Tabuk bo jaga thangnai sade. Tabuk da naikha ta ang khe borok sini ba. Mane ayang Reliance o da habini hino. Do akon. Borok hapna naising tabuk nugwi si tongo hwnwi ja. Bima to kisa hapnai gina. Hwnkhe oro rogo to shopping mall o to borok video rok ma khainai ba. Hai de ba video rok ma chakya wngkha ha? Oro ma khaya. Ning kunu kisi kwrwi hwnkhe nwng samni bagwi bwrwi rokno ri nai tong sala kisa no. Acha. Leggings bo. Chwng tabuk oro Bima to phailaijak. Hello? Tola o hwnkhe chwla rokni ta. Nwng tam paikha sa nini ni bagwi? Nini miss ni bagwi? Paikha. Bima to pai shopping khai paikha. Ang khai phunukliya aphuru. Tamo nakha kaisa shirt. Aswk joto kisu, joto kisu phunukmaya bwla. Haiphano aro ni long pant nama aboni kisa trial room ang phunukha. Hwnkhe tabuk chwng Himang himang seleka bwla lengkha, hwnkhe kisa rest khaigwna mai twi chamani bo rest maya hwnkhe ba. Kisa rest khlaigwna tak tuk tuk awi station o thangnai. Station o. Emni to chwng tak thang phuru to tei train bai thang laka, thangnani tongmani hwnkhe chwngno chini dol khorok chwngno gari bai phai tongo ta na phaina bagwi hwnkhe. Oro aswkna jaga rok rest khaina jaga to station sara tei borok le kaham tong ba hwnkhe. Chwng tangno phai sok pai jok oro Dharmanagar station hwnkhe bo sok pai kha hwnkhe umsuk jora chwngno phai na phai si tong ta. Hwnkhe tabuk kisa rest khlaigwna chwng rest khlaigwna ta. Market o hapgwna. Mothe, norok Dharmanagar ni joto shopping ora berai thangsi tamo. Phaikha jokhon, mano berai sinai ta. Do akon, haplaigwna. Bagwi chwng shirt kaisa nai tonglai mani ri kausing gonji. Sabai. Diju bai mwchang, Diju bai. Oro Diju ni photo kangmai nala. Oro Diju ni photo kangmai nala. Oro Diju ni bokhorok pasuk di. Bahai wng tongma bo. Ba perfect. Do nwng thepai di. Naigina bini bagwi teisa choice khai chwng. Ma to pai ongkhor ka hwnkhe chwng Dharmanagar o phaimani joto mane joto jaga no hapkha hai si. Mane je phunuk manma to phunuk ka. Hapjakliya, Reliance. Eya, abo ayang hakchalo. Aro to kun paijani kwrwi hwnkhe chwng boro hapkha V-Mart o hapkha. Bono tabuk thangjakman mano abo by chance. Tam tongkhai. Chance tongkhai hwnkhe chwng tak tei tam khaigina naigina tam khaijakno. Norok nai tongdi. Berai bai kha, ako bai kha, tak Dharmanagar tini chwng phaiphuru khe train bai phaikha, thangphuru khe gari bai thangsinai hwnkhe. Aw, yango tongo chini driver babu. Ang sino no tuni yo. Bo to bono tun phaio, teisa bo bono jraina tun phaikha, ame tak Dharmanagar bo gari tuina phaikha, chwng tak khai tongo no, chwng dol kaham mane. Bono chwng thwiphano bahan maganang khaiglak. Hwnkhe ang tei video khailiya do, hwnkhe tang no tam kok kwchana muchung ani, mane nainai rokno ta. Ang tei no tam kok kwchana muchung, aswk no bai kosto khaimani. Norok si YouTube mane nainai rokno je viewers rokno tam kok kwchana muchung sari Mothe. Ang aswk kosto BJP. Khaimani. Oi. Tam kok kwchana muchung nainai rokno. Nainai rok no do nai tongra de ang sawan ulo. Us wngko kwchak rok sina nangya. Kwchak to borok sini rito. Kwchak to ta sini man sini bo. Da kon video chajak thung chajak thung video hapkha hwnkhe no naikha hwnkhe kisa subscribe khaiya ta bokdi je se khe bono. Tongkhe bo jaga ni bo jaga nwng sogwi no saimya ni light chai phano mano chai phano mano. Ang ase asaliya Mothe hai da BJP. Charu bo chaya leng ya do. Ang kisa man asana sita kok. Chwng phaite phaite kaisa jagao malaikha, lama belai khe hamya, lama kwtal swnamwi tongmani bagwi chini gari chwng kasai wngwi thangkha hacham, hwnkhe o yagulo khe daga laimani bisingtwi khe bar bar try khlaimani yagulo gari hachamni kasawi mankha. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe chwng phailaikha gari o kasawi. Amswk jora no wng sinai video no chajakha hwnkhe like, share, subscribe khlainani ta pokdi, aswkno hambai.